Jadi, sebelum sibenaken doanta, mari lebe sipuji Tuhan, sinibabai anakta Esri Sinurat. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku tanpa Tuhan yang di sampingku. Ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku tanpa Tuhan yang di sampingku. Ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Mari sibubulat ukurta, ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata si ringan bas Kerajaan Surga. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken gejapken kami uga kekelengenndu nandangi kami. Malem kal ate kami, Bapa, i bas pengarak-ngarakndu, bage pe bas kesehatan kami, i bas pendahin kami, ras i bas kami ndalani kegeluhen kami, Bapa. Tuhan, pasu-pasundu pe kami kerina. Igejapken kami i bas erpagi-pagi enda pe enggo ka ipemedakndu kami, alu dem keriahen ras alu dem kemalemen ate, Bapa. Ertoto pe kami man baNdu i bas berngi enda, guna ndatken pasu-pasu i bas Tuhan nari. Pasu-pasundu dage kami, Bapa, i bas perdalanen geluh kami, bage pe i bas kerina kegeluhen kami, i bas jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Bujur Tuhan, arah AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Sebelum silanjutken, enggo masuk anakta Asrat. Sebelum silanjutken doa paginta, mari sipuji sekali nari Tuhan, ibabai anakta Esri Sinurat. kami man bandu, pertua kami, Bapa Paskal Brahmana, guna ngendesken firman Tuhan. Bujur, Pertua. Mejuah-juah, selamat pagi man kita kerina senina turang, sekelengi Tuhan, mari ras kita lebe ertoto, ope denga sioge kata Dibata bas pagi wari enda. Ertoto kita. Kataken kami bujur man bandu, Tuhan, berekenndu kesempaten man kami guna reh ndahi Kam, i bas ende-enden pujin, bage pe bas pertoton kami, i bas kami mbenaken aktivitas kegeluhen kami i bas sada wari sendah. Bage pe Tuhan, ate kami gundari mbegiken katandu, gelah katandu jadi ciken ras tendang i bas kami ndalani kegeluhen kami. E maka Tuhan, erbelas dage Kam, pasu-pasundu kami si erbelas, pasu-pasundu kami si megi, janah pasu-pasu peralaten IT si pergunaken kami. Maka tangkas kal pengangkan kami kerna katandu si jadi jemaken kami bas pagi-pagi enda. I bas gelar AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus, reh kami ertoto, ngataken bujur man bandu, i bas kami ersikap mbegiken katandu. Amin. Senina turang si kelengi Tuhan, si jadi renungenta bas pagi-pagi wari enda, i bas jam doa pagi bersamanta, ibuat i bas kitab Matius, Matius 28, Matius 28 ayat 19 seh 20, kuogeken jenda nari. Matius 19 seh 20, kuogeken, "Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman." Si barendam kata Dibata si jadi renungenta bas pagi wari enda. Senina ras turang, kata Dibata Matius 28 ayat 19 seh 20 enda, kuakap enda populer man banta kerina anak-anak Tuhan, janah enggo ka pe usur kataken enda adalah amanat agung. Amanat agung, endam pedah, endam perintah, endam kata Tuhan Yesus man murid-muridNa ope denga Ia keke nangkih ku surga, bengket nangkih ku surga, kenaikan Tuhan Yesus. Jadi ope denga Ia iangkat ku surga, nangkih ku surga, endam pedahNa si terakhir man murid-muridNa, janah bas suasana kenangkihen Tuhan Yesus enda, enda ka persinget man banta, gelah ula kenca lewat kari nderbih kita ngerayaken kenangkihen Tuhan Yesus, sendah la siinget kai kin pedahNa, pedah Tuhan Yesus si terakhir ope denga Ia nangkih ku surga man murid-murid, janah pedah e seh sendah man banta. Senina ras turang, mari dage siorati gia enggo usur bas ibadah-ibadahta ntah kegiatan-kegiatan rohanita si begiken kerna amanat agung enda, tapi erkiteken suasana enda suasana kebangkiten, maka ipersingeti mulihi man kita kai kin sura-sura Tuhan Yesus man banta arah pedahNa si terakhir ope denga Ia bengket ku surga. Maka nina i bas ayat 19, "Laweslah ku kerina bangsa manusia." Laweslah ku kerina bangsa manusia. Labo laweslah kam ku kalak Karo, labo laweslah kam ku jemaat GBKP, tapi laweslah ku kerina bangsa manusia, bahan ia jadi ajar-ajarKu. Mungkin nungkun kita, "Lah, gimana saya mau pergi? Saya kan harus kerja dari pagi sampai sore. Kan nggak mungkin profesi saya sebagai ini, sebagai A, sebagai B, sebagai C saya tinggalkan." I jenda pe labo kataken Tuhan Yesus, "Laweslah kam ku daerah timur." Labo bage nina. Puji Tuhan kalau adina banci waktuta lawes ka ku daerah Papua. Tapi jenda kataken, "Laweslah kam ku kerina bangsa manusia." Ber-PI bukan harus pergi ke tempat-tempat pedalaman. Puji Tuhan, adi banci kita er-PI ku tempat-tempat pedalaman si langa nandai Tuhan Yesus, tapi ipersingeti kita bas perpagi-pagi wari enda, banci jadi bahwa Injil e harus ka iberitaken man sekelewetta untuk mempersingeti sekelewetta. Jadi kari berkat kita rumah nari, mulai aktivitas kita, i jem kita enggo berkat. I jem kita berkat, Makana bahanlah ia jadi ajar-ajarku. Jadi i bas perkatanta, i bas perbahanenta, bas pendahinta, bas wari si sendah, maka kita harus berpei. Bage kira-kira maksud Tuhan Yesus man murid-muridna enda, maka i bas kerina kegeluhen murid-murid enda, i bas kerina aktivitas kegeluhenna, ras kerina jumpa ras ise saja ia bas kegeluhenna, ia harus berpei. Jadi, ipersingeti kita bas pagi-pagi wari enda senina ras turang, berpei bukan hanya pergi ke tempat-tempat pedalaman atau pergi ke tempat-tempat yang jauh. Perhatikan sekitarta. Lakinlah melala anak-anak si terlantar. Lakinlah melala keluarga-keluarga si perlu mendapat perhatian bas kita nari. Arah e pe banci kita erpei. Mungkin mulih kita erdahin, lit kesempatenta ntah ninggahken gula la gia setengah kilo, ntah ninggahken beras gia 1 liter. Mungkin kecil man banta, tapi man si ngalokensa, man keluarga-keluarga yang membutuhkan, man anak-anak terlantar. Perhatian 1 liter beras atau perhatian 1 liter minak goreng atau gula ras si debanna, banci menjadi perhatian yang igejapken kalak enda bahwa Dibata memberkati kegeluhenna. Arah kita ipakeken kita menjadi saluran berkat man kerina kalak. Nah, e maka senina ras turang, ipersingeti kita bas wari sendah, ula kita menerjemahken terlalu jauh bahwa berpei itu harus pergi ke tempat yang jauh, harus pergi ke tempat-tempat pedalaman. Puji Tuhan, adi kita diberikan Tuhan kesempatan untuk berpei ke daerah-daerah pedalaman atau daerah-daerah jauh. Tapi singetlah, hari ini, saat ini, kita harus berpei. Perhatiken dage sekelilingta, nin sekelilingta. Sambil lewat, sambil lewat kita berpei. Bas inganta erdahin, bas inganta erdahin kita berpei. Kai kin pendahinta kegeluhenta, baik i kantor, baik i minaga, baik ntah bas jasa kai si debanna. Kita harus berpei i bas kegeluhenta setiap saat. E maka nina i bas ayat si 20, nina i bas ayat 20, "Jenari ajari ia ngikutken kerina si enggo kupedahken man bandu." Ajari ia ngikutken kerina pedah si enggo, ajari ia ngikutken kerina si enggo kupedahken man bandu. Kai kin enggo sipedahken Tuhan Jesus man banta? Melala pedah Tuhan Jesus man banta, tapi intina emkapken, "Kelengi Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa dagingndu, asa atendu lit. Bage pe kelengi sapih-sapih kam manusia bagi kam engkelengi dirindu sendiri." Me em kerina intina pedah Dibata, alu iterjemahken alu erbage-bage aktivitas kegelengenta. Tapi intina adalah kekelengen, kasih, hidup dalam kasih. E maka senina ras turang, i bas pagi-pagi wari enda ipersingeti kita, maka i bas perkadeta pe teridah kasih e. I bas pengerananta, i bas perdalanta, i bas kita tukar pikiren ras kalak, kai dage si ajarken, kai dage si tuduhken. Mungkin nge akapndu kita mengabarken Injil man sekelewetta, man teman kantorta, adi amarah nge si tuduhken i bas pengerananta. Adina ketinggian hati nge si tuduhken man sekelewetta i bas sada wari enda. Mungkin nge banci kita menjadi pekabar Injil. E maka ipersingeti kita, mari kita tuhu-tuhu hidup di dalam kasih. Hidup kita bas kasih, makana kerehen Tuhan Jesus mengorbankan diriNa i kayu salib la sia-sia. Gelahna kai si enggo Ia nyelamatken kita, banci ka selamatken sekelewetta arah pengorbanan si ban Tuhan Jesus, ipindoken Tuhan Jesus pengorbananta hanya sada, kasih. Ia mengorbankan diriNa, maler darehNa arah kayu persilang, tapi pindona man kita hanya satu, kasih, kekelengen. Kegeluhenta dem alu kekelengen, sangana kita ngerana, sangana kita bertindak, sangana kita memperhatikan. Apakah lit kepedulianta nandangi temanta erdahin? Apakah lit kepedulianta nandangi masyarakat si kita berinteraksi bas wari sendah? Enda me iarapken man kita i bas nina ayat 20 enda, "Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo kuperentahken man bandu." Ikataken Tuhan Jesus kekelengen, si ajarken bas kegeluhenta em soal kekelengen. Arah ja si ajarken? Arah carata ngerana, arah carata bersikap, arah carata memperhatiken kalak si deban. Arah je teridah kekelengen e, maka arah e kita enggo ngabarken Injil. Aku labo ngasup, aku tidak punya kemampuan, aku la beluh ngerana, aku la beluh berbasa-basi, Aku la beruh bergaya alim. Banci bage ninta. I bas ayat 20 ayat B katakenna, "Ingatlah, aku tetap kak ras kam seh ku kedungen jaman." Adi sibuka pusuh peratenta, maka bas pusuh peratenta Kesah Si Badia si erdahin. Maka arah Kesah Si Badia, bage banci sidalanken kai kegeluhenta, kai bas pengerananta, kai bas perbahanenta, sentudu ras kai si enggo ipedahken Tuhan man banta. Si menjadi masalah senina ras turang, i bas kita e maka membuka hati, membuka hati. E maka arah renungenta bas pagi-pagi wari enda. Lit telu hal si banci garis bawahi, si menjadi persinget man banta kerina i bas pertama. Pertama, laweslah, pergilah. Ke mana aku harus pergi? Dalam kehidupanmu. Dalam kehidupanmu, kamu harus mengabarkan Injil. Si pertama, laweslah. Si keduaken, ajarken kai si enggo pedahken man bandu, na Tuhan. Ajarken kai si enggo pedahken man bandu. Kai kin siajarken Tuhan? Siajarken Tuhan kasih. E maka hiduplah di dalam kasih. Si peteluken, arah ogenta ndai, si kutangkap makana, ingatlah, Tuhan tetap nemani kita seh kedungen zaman. Si masalahna, buka hati. Buka hati. Jangan menutup hati dengan mengatakan, "Aku tidak bisa." Jangan menutup hati dengan mengatakan, "Aku tidak punya waktu." Jangan menutup hati dengan mengatakan, "Aku bukan pertua." Jangan menutup hati mengatakan, "Aku bukan diaken, aku bukan pendeta, aku bukan guru sekolah minggu, aku bukan pengurus kategorial." Jangan katakan, buka hatimu. Tuhan akan bekerja melalui Roh Kudus dalam hatimu, maka kamu akan mengabarkan Injil dalam kehidupanmu dengan memberitakan firman Tuhan, apa yang Tuhan sampaikan dalam kehidupan kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo banci oge kami kerna amanat agung si pesehndu man kami, ope denga Kam nangkih ku Surga. E maka bas pagi-pagi wari enda persingeti kami. Maka mbenai wari enda kami harus lawes bas aktivitas kegeluhen kami guna mberitaken Injil, guna peseh kai si enggo pedahkenndu man kami, janah lit sada iaminken kami, Kesah Si Badia nemani kami, adi kami mbuka pusuh peraten kami. Temani dage kami ngelakoken ndalani wari-wari kami bas wari sendah enda, Tuhan. Maka banci kami jadi saksindu si nggeluh. I bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur. Amin. Amin. Kai nde si enggo endesken pertuanta, maka enda pe banci sirenungken ras banci pe sidalanken i bas kita sekalak-sekalak. Aminna pe kita la pertua ntah diaken nina pertuanta, tapi siusahakenlah makana i bas setiap saat, ntah pe perpulungen jabu-jabu, ntah pe PA, PA. Litlah min kata bas kita nari nuriken sitiklah gia kata Dibata. Enda me kuakap si peseh pertuanta ndai, kurang lebihna banci pe bas kita pe enggo me ndai siangka kai nde si peseh pertuanta. Jadi sebelum siendesken man anakta Asrat guna doa syafaat, mari sipuji lebe sekali nari Tuhan, babai anakta Esri Sinurat. Bagaikan bejana siap dibentuk, demikian hidupku di tangan-Mu. Dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku alat dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu. Bentuklah seturut kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Gundari endesken kami man bandu anak kami Asrat guna mbabai doa syafaat. Halo, Bi. Kena. Halo. Halo. Oke, udah, Bi. Jelas, jelas. Ya, jelas, jelas. Oke, udah ya. Oke, shalom semuanya. Maaf tadi sinyalnya agak error di Maitland. Jadi kita jadi masuknya keluar masuk terus sinyalnya. Yuk mari kita bersatu dalam doa. Ada tambahan lagi nggak, Bi? Udah nggak ada, Nakku. Lanjutkan dulu. Nggak ada ya. Oke, mari kita bersatu dalam doa. Kami mengucap syukur Tuhan, buat hari ini Tuhan kami bisa berkumpul bersama-sama berdoa di tempat ini. Terima kasih Yesus, Engkau telah membangunkan kami Tuhan pada hari ini Tuhan. Tuhan Yesus, kami bersepakat Tuhan, buat hari ini Tuhan berdoa buat panitia-panitia yang ada di gereja kami, yaitu Gereja Runggun Tambun, melalui panitia IMB, yaitu pembangunan Tuhan. Biarlah Tuhan, apapun yang direncanakan mereka Tuhan, rencanakan panitia IMB hanya untuk kemuliaan nama-Mu Tuhan. Dan juga berdoa Tuhan buat panitia yang telah dibentuk, yaitu panitia untuk pembangunan gereja kami, yaitu Janji Iman nih Tuhan Yesus. Biarlah Tuhan, panitia Janji Iman ini Tuhan, Kau bentuk sesuai dengan kehendak-Mu Tuhan. Biarlah Tuhan, semua Tuhan yang telah kami janjikan, yaitu janji iman kami Tuhan, kami bisa bayarkan dengan tepat waktu Tuhan. Bantu kami Tuhan untuk menyelesaikannya Tuhan. Dan juga Tuhan, berdoa Tuhan buat pendeta kami Tuhan, di mana pendeta kami Tuhan akan berencana Tuhan pergi ke Jogja Tuhan. Apapun Tuhan planning yang dia kerjakan Tuhan, Engkau sertai Tuhan, biarlah hanya untuk kemuliaan nama-Mu. Dan juga berdoa Tuhan buat saudara-saudara kami yang sedang sakit Tuhan, atau dalam pemulihan Tuhan. Yang pertama Tuhan, buat diaken kami Tuhan, yaitu diaken Dokter Nande Diki Tuhan, biarlah Tuhan Engkau beri dia penyembuhan Tuhan, Engkau jagai dia, Engkau tuntun Tuhan tiap langkahnya Tuhan, tiap apapun Tuhan hasil kontrolnya hari ini Tuhan, kami percaya Tuhan itu akan yang terbaik Tuhan. Apapun Tuhan yang diperbuat dokter Tuhan, Kau tuntun, Kau jagai dia Tuhan. Biarlah Tuhan, Engkau kuatkan Tuhan setiap langkah, Engkau tiapkan setiap hati keluarganya Tuhan. Biar Tuhan bersepakat Tuhan untuk selalu mensupport, selalu mendukung Tuhan kegiatan diaken kami ini Tuhan. Engkau jamah Tuhan, setiap penyakitnya Tuhan, Engkau angkatkan Tuhan di dalam nama Yesus Tuhan. Kami percaya Tuhan, setiap keluarga akan kuat Tuhan, dan Engkau kuatkan tiap langkah Tuhan, setiap rencana Tuhan yang akan diplanningkan oleh diaken Dokter Diki ini Tuhan. Dan juga Tuhan berdoa Tuhan buat Nora kami Tuhan, yaitu Nora Abel Tuhan, Nora Pendeta Abel Tuhan. Biarlah Engkau Tuhan memberikan penyembuhan Tuhan, apapun penyakitnya Tuhan. Kami percaya Tuhan, itu sesuai dengan izin-Mu Tuhan. Kami percaya Tuhan, semua akan baik-baik saja Tuhan. Dan juga Tuhan berdoa Tuhan buat abang kami, yaitu Abang Bapatian Tuhan, apapun penyakitnya Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan-Mu Tuhan. Kami percaya Tuhan, bilur-bilur-Mu akan menyembuhkan Tuhan Yesus. Dan juga Tuhan berdoa Tuhan buat teman kami, yaitu Torong Surbakti Tuhan. Biarlah Engkau memberikan penyembuhan Tuhan dalam penyakitnya Tuhan. Apapun penyakitnya Tuhan, Engkau sembuhkan Tuhan di dalam nama Yesus. kesalahan Tuhan yang dilakukan pada masa lalu, Tuhan, Kau ampuni Tuhan, di dalam nama Yesus Tuhan. Dan juga Tuhan, keluarga-keluarga kami yang sedang sakit di mana pun mereka berada Tuhan, kami tidak bisa menyembuhkan satu persatu Tuhan, tapi kami percaya Tuhan, Engkau menjaga mereka di mana pun berada Tuhan. Tuhan Yesus, dan juga Tuhan, kami tidak lupa berdoa Tuhan buat rencana Tuhan, rencana Permata Tuhan yang akan retret Tuhan. Apa pun rencana-rencana Permata Tuhan yang di mana mereka akan membuat rencana tanggal 13 sampai 14 Agustus Tuhan, biarlah Tuhan rencana ini bukan tidak sembarang di rudang-rudang-Mu yang baik di mana pun berada Tuhan. Biarlah Tuhan rencana ini membuat rencana yang luar biasa buat gereja kami juga Tuhan, di mana Permata merupakan generasi penerus di gereja kami, yaitu gereja GBKP Runggun Tambun Tuhan. Dan juga berdoa Tuhan buat adik kami, yaitu adik kami Dova Tuhan, Dova Sitepu Tuhan. Di mana Tuhan hari ini Tuhan, yaitu tanggal 27 sampai tanggal 28 Tuhan, dia akan rencana untuk psikotes Tuhan. Biarlah Engkau membuka jalan Tuhan atas cita-cita adik kami Tuhan. Apa pun Tuhan, pintu yang tertutup Engkau bukakan hanya di dalam nama Yesus Tuhan. Kami percaya Tuhan, tiada yang mustahil Tuhan. Kau bukakan setiap jalan cita-cita adik kami Tuhan. Kami percaya Tuhan, semua akan indah pada waktunya. Dan juga Tuhan berdoa buat bangsa negara kami Tuhan, apa pun yang terjadi Tuhan buat bangsa dan negara kami, Engkau jamah Tuhan setiap pemerintahan, mulai dari RT, RW sampai ke pusat Tuhan, biarlah Engkau memberikan pengembangan Tuhan atas negara kami bangsa Indonesia. Dan juga Tuhan berdoa Tuhan buat jemaat-jemaat-Mu yang ada di GBKP Runggun Tambun Tuhan, Engkau berkati Tuhan setiap kategorial Tuhan, melalui Zaitun, Moria, Mamre, Permata, dan KAKR Tuhan. Engkau tahu Tuhan kami dalam masa transisi antara COVID Tuhan dan sudah mulai tidak COVID lagi Tuhan. Biarlah perekonomian kami Tuhan bisa stabil Tuhan. Engkau jamah setiap pekerjaan kami lakukan Tuhan. Engkau tahu Tuhan kami banyak pengusaha dan banyak karyawan Tuhan. Biarlah Engkau membimbing kami Tuhan satu persatu Tuhan. Dan juga Tuhan berdoa Tuhan buat pertua diaken kami Tuhan, apa pun yang mereka lakukan sesuai dengan kehendak-Mu Tuhan. Jangan biarkan mereka menjadi batu sandungan Tuhan. Dan juga berdoa Tuhan buat adik-adik kami KKR Tuhan dan Permata Tuhan yang sedang dalam pekerjaan Tuhan, Kau tuntun mereka satu persatu. Dan juga berdoa buat teman-teman kami Tuhan yang mencari pekerjaan Tuhan, Engkau tuntun Tuhan satu persatu kami Tuhan, supaya kami bisa bekerja dengan baik, menjadi rudang-rudang-Mu yang luar biasa. Dan juga Engkau berkati Tuhan teman-teman kami Tuhan yang sedang mencari pasangan Tuhan, Engkau beri yang terbaik Tuhan, karena kami percaya Tuhan semua akan indah pada waktunya Tuhan. Engkau tuntun kami Tuhan supaya kami bisa menjadi rudang-rudang-Mu yang luar biasa. Dan juga Tuhan, Kau jagai Tuhan, ntar lagi Tuhan kami akan beraktivitas Tuhan Yesus. Engkau tuntun kami tiap langkah kami Tuhan, tiap yang kami lakukan berhasil Tuhan. Apa pun itu Tuhan, ampuni kesalahan kami Tuhan. Dan juga Tuhan, masih banyak Tuhan doa-doa yang belum sempurna Tuhan, tapi kami percaya Tuhan, kami berdoa dari hati kami masing-masing. Marilah sama-sama kita berdoa seperti yang telah diajarkan Tuhan Yesus kepada kita. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Dan ampunilah akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami ke dalam jahat. Dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Karena Engkaulah yang punya kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Amin, amin. Ya. Bujur. Doa paginta enggo dung, juah-juah man banta kerina, sehat-sehat kita kerina. Bujur. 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 Arahe. Arahe. Heo Asra. Heo Bibi. Bujur. Man banta kerina, Tuhan si masu-masu pendahinta sada wari enda. Iya. Bang Bibi Diki. Iya.